Dala naruk tebes no ema rihun ba rihun mak lakon vida, tanba de'it sira brani hodi tuir orientasaun lideransa superiór ba luta. No povu Maubere la hakiduk altura ne'ebá, mezmu hasoru forsa ne'ebé boot. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, segunda-feira, loron 26 fulan Agostu tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, liga ho komemora loron konsulta populár ba dala 25 iha tinan ne'e. Tuirmai akompaña mensajen kompletu husi Xefe Estadu José Ramos Horta kona-ba Timor-Leste komemora loron konsulta populár 30 de Agosto. Atu to'o iha 30 de Agosto 1999, dalan ne'e naruk, naruk tebetebes, tinan 24. Iha dalan ne'e, hanesan kalváriu, ema rihun ba rihun mate. Balun mate iha kombate ho sira-nia barani, tuir orientasaun mai husi lideransa superiór luta, ho povu nia kbiit, la hakiduk iha forsa ne'ebé boot liu, ho aviaun, ho ró-ahi, elikópteru, bombas. Rihun ba rihun fó sira-nia vida luta ho eroizmu. Rihun ba rihun mate, sira ne'ebé inosente. Mate tanba bombardeamentu, mate tanba hamlaha, hamlaha ne'ebé provokadu mai husi funu. Rihun ba rihun konsideradu dezaparesidu. Rihun ba rihun hetan tortura oioin. Ita hanoin ba sira hotu-hotu ne'ebé fó sira-nia vida, terus, hetan tortura fíziku, psikolójiku, emosionál, lakon família, lakon buat hotu-hotu. Ita hanoin ba vítima sira União Democrática Timorense, vítima sira APODETI, ba vítima hotu-hotu. Oras ne'e, tinan 25 liu tiha, ita labele hanoin nafatin ba sira ne'ebé kontribui ka la kontribui ba luta, sira ne'ebé mate tanba sá. Ita onra i glória ba kombatente sira. Maibé ita mós hanoin ba sira ne'ebé lubuk ida mate inosente. Ema barak iha APODETI ne'ebé mate, mate inosente. Sira nunka kaer kilat, sira hetan fuzilamentu. UDT lubuk ida mós fó sira-nia vida. I timoroan lubuk ida ke la halo parte partidu sira ne'ebé uluk iha. I ita-nia kamarada barak rasik iha Fretilin nia leet. Lubuk ida mate iha Fretilin nia liman rasik. Tanba sira konsideradu traidór. Tanba la kumu liman, la uza liafuan kamarada. Buat sira-ne'e hotu, ita tenke tau ba kotuk. Ita labele hanoin nafatin ba pró-autonomia, pró-integrasi. Tinan 30 liu tiha, to'o ona para ita taka kompletamente istória ida-ne'e ke triste tebetebes iha parte balu. Istória ne'ebé glorioza, di'ak tebetebes, i hatudu timoroan sira-nia aten-barani, nia patriotizmu. Ita hatudu nafatin ita-nia respeitu ba maun-boot Xanana Gusmão. Iha ne'e ha'u la ko'alia kona-ba prezidente CNRT i atuál primeiru-ministru. Ha'u ko'alia kona-ba ema ne'ebé reorganiza FALINTIL, reorganiza FRETILIN, reorganiza luta klandestina i luta polítika diplomátika. Maka dada ita ho nia matenek to'o aktu referendatáriu 30 de agosto 99. Istória ida ke bonita, istória ida ke romántika, istória ida ho korajen, istória Timor-Leste nian. Maibé povu la lakon sira-nia vida, la terus, raan suli, kosar metan, tanis, hatais metan, tan de'it atu hetan bandeira ida, inu nasionál ida, governu, parlamentu, atu buka moris di'ak. Moris iha liberdade nia laran. I Timor-Leste, moris iha liberdade nia laran. Klasifikadu hanesan demokrasia ne'ebé di'ak liu iha Ázia, iha liberdade imprensa di'ak liu iha mundu, hamutuk ho rai sira hanesan Portugal, sira seluk, ranking aas tebetebes, maibé mós iha dezenvolvimentu. Iha tinan 22 nia laran, dezde deklarasaun restaurasaun independénsia, timoroan atus ba atus hetan mestradu, liu 100 hetan doutoramentu, eletrisidade iha kuaze Timor tomak, 97%. Estrada di'ak liután ona iha Timor-Leste tomak. Esperansa de vida, ema nia moris ne'e naruk liu ona, uluk iha 2002, timoroan bele moris to'o de'it 57 anos de idade. Agora bele to'o 70 anos, idade média mak ida-ne'e. Uluk iha de'it 20 médikus, agora iha 1200 médikus. Uluk ita-nia relasaun ho Indonézia la di'ak, agora ita-nia fronteira ho Indonézia hanesan jardín ida, ema tama sai. Relasaun metin loos. Ita atu tama ASEAN, líder mundiál barak mai vizita Timor, i ha'u nu'udar prezidente ba rai lubuk ida lori Timor nia naran. Ba rai ASEAN sira, ba to'o Xina, ba Austrália, ba Indonézia, Singapura, Filipinas, Malázia, Brunei, i boboot husi mundu seluk mós mai iha ita-nia rai. Amu Papa mai iha fulan Setembru nia laran, dia 9, 10, iha ne'e to'o iha dia 8, dia 9 i 10, programa nakonu loos. Kalan rua iha Timor-Leste. I atividade lubuk ida tan, kona-ba Interfet, kona-ba UNTAET, Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas hamutuk ho ita iha 30 de agostu. Loron tolu iha Timor-Leste. Entidades oioin 100 resin ne'ebé mai husi rai barbarak hamutuk ho ita. Ba 30 de agostu i ba Amu Papa nia vizita. Buat sira-ne'e hatudu progresus boot iha Timor-Leste iha tinan 22 nia laran. Ita orgullu ba ida-ne'e. Ita hakarak ita-nia governu halo di'ak liután para hamate kiak iha Timor-Leste. Para fó futuru ne'ebé di'ak ho saúde ba kosok-oan sira, ba inan sira. Ha'u konfia ke ho nonu governu, tinan haat tan mai ne'e, situasaun bele di'ak liu ba kiak sira, ba dezenvolvimentu sustentável iha Timor-Leste. Ho fiar, ho laran haksolok, Prezidente da Repúblika haruka ba ita-boot sira ne'ebé mak iha rai-laran, ne'ebé mak iha mundu, saudações, fraternidade, amizade, confiança, otimismo, fé. Obrigadu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.